tum kaje song un kali ning donanji harokre troksira trokner keprasir kep aningkan 1789 aningkan France amunit atu kiduk ong alang litu la ajah katum plang pikapot hala plang pikatum la kiduk atom pan dong sit amat alang litum amit hang arit ahidi kacubai kita aner luke hai bai long le aju kluk klar si hala tum hai ke bai la pen ke alang litum aning pungsi jelang pet si duk pik pakapot meeting ke dot hai ta vesi alang litum tennis court along si meeting ta ke duk open space tennis court along hall ta ve non ilitum tala puson tak nang jeplang tang lo ilitum apan nang piduk pik lo India sorkara sam sorkara tu nang piduk pik ke nang piduk pik ra ilitum hanang kokre dia pansi alang litum kiduk ari pen ilitum alang litum long johang dam dit ilitum rengkun la puson nang pencong si ilitum hanang kokre si ke claim Seta lagi ning oi nang ne, piri nang ne. Mopen poet lo. 1789 French Revolution hotel lo puson lo. Bolshevik Revolution 1917 aning kanta lo puson lo. Russia ta lapen non ilitum ta apor la son nang litang lo. Lapang so AMOS ilitum chinilo. Keceng preamble lo masih ketok. Karbi pusi hadak tok shot ilitum karjulong ke a tribe tin atom phanta lamdon chetok lapo kuki atom phanta rengma atom phan antak ko lamdon chetok lapo pusi kipu setahala karbi atom phan wicho kopilo lagai ke claim ke India Assam sarkar tum arlo bu bidikang limpen kopilo ke claim nam ke Karbia tum pan anci mata jot la tum ki bu ili tum pan nang pipu jok long dia pan aka break a tribe tum pan ili tum mata the bu ka nang pipu long dia pan ili tum angbong misunderstanding kapedoji ilum kacini kacepo kacin hon kacepa veja pan si la bangso hala preamble long la puson ke tok la sini tum la oppose lu la pen hala da ke tok pilo final solution hala da ke pu ilitum autonomous state ako hang hello integrity of Assam saya ada ke pu Assam ke pipu hello la adak Allah dak la son situ la si ilitum la preamble per masih ilitum oppose lo la pen 2.3 appointed le lang na pen lo te akahin no sai se hanet lo la si non 2.3 along alambang ilitum chini six schedule pulote la ke constitution pulote lagi dead kikim aron lote ko puson India constitution do body langdam tha India constitution and India dead kim det lo haladak dokti constitution lo Chinese atom phanta Pakistanis atom phanta Bangladeshi atom phanta European atau banda American banda hadak lapuan reserve nang open bahala dak dok ti dok un il athema bang anu tin dong na me thanga det do rep lo akit the sai si abang Pakistan to sa dolo Chinese ta dolo Bangladesh ta dolo bang me thang do rep lo ki right alang litum phan atim ki pik na ya kama me lo non ilitum tala puson thak six schedule lake constitution hala six schedule akitab lo masih tok det lo lake constitution within constitution pusi Muhammad Hidayatullah ta chief justice of India ta pulo lapen BL Hansaria justice of Supreme Court alang lita pulo lake mini constitution pulote ko mana panola lake ilitum adet asutom cuman Khasi, Naga, Karbi, Dimasa, Garo atau pan Mizo atau pan Kerai dia pan sila bangso a constitution kasalam lake constitution jongsi Rizab Pinangji
open pinangji pulote konat lo ke claim nangji lake 6 schedule along paragraph 2 sub paragraph 7 along lapen 6 along hala dakke tok do hala so council election lapen voter list ka selam ya phat allo che selam non ko mak no ka selam po India government ma mate tok salong ma hiliot krei pen tok salong adim ma ka selam nani kali dak di puyo hala council of ke selam hadak ke selam nani ange itunge ha delis ke po ha discourse ke po ke claim nani ke dak hep emetang itu memetang aja kong cecini ne de lapen aku hala CM pubok titi 163 article 163 atengke Council of Ministers kroi krede Governor Tang ta claim un a alang li India constitution of Hansiki Pudal Article 163 ke India Constitution halake itu ma constitution ke kunadlo 6 schedule long pil hala daketo hala dak 20 BA along ta toklo ASDC atum MOU ka sohia hot alam don ka jatok hot hala BA da selam det lo lapen BB along da selam det lo hala dak pulo governor aning hanglote Council of Ministers upon Ching Kiama approval enang ne Governor ba Governor aning ke hang pen so he dat nang ji po hada ke tok do BA pen BB 20 BA 20 BB along ke tok do ante athema ilitung ko people si 20 BA 20 BB along enang ko athema lahelo itu ma constitution itu ma deadlock pen sige kimlo hala 60 hala India constitution pen leki kim kali ilito madet ke anke ko mana phorlo lakhi rai nangji jongsi rai nangji open nangni reserve nangji pulote ko mana phorlo ilitom halat dak log aselam hut kuki dom phan reserve pime rengma dom phan reserve pime syama dom phan reserve pime tribal bihek dom phan reserve pime bang akithe dom phan gali non jongsi hala bongali biharia dom phan reserve nangji puili dom ningye dom thurong open nangji pulote amining ke kopilo ke dah lake det so dom phan sik schedule ke det so dom man ke rai ji phan se laga selam body akhe so dom phan body ane bongali hala non ameta pudeta me de Mamata Banerjee chief minister atum akhe alang lium tribe solo ma rai pipi te alang lium tum vir det ma Nitish Kumar Bihari akhe alang li tum akhe phan rai pipi te alang li tum vir det ma kali det ke di lake lapot si sik schedule long ke det ke akhe tom phan ke rai ji akam avelo lake ili tum ning ke aning ke the no potakali lo bang tom phan nelikai ta puwerlo ili karbi tum pun ki duk aning ke ari kong dagran apini je rak pro atum si hala bang irupling ke bang jar tum phan si ke rap don ji puthe terak rema ili tum la boxi la bangso AMOS nili piding oe det po pini nikano we ka ching room pon ninga rom pigalam no elitum alun ta do ching room pet lo te tum hai det pu ching room re det lo te tum rem det alun ta do the more we get together bude the happy are we pudi la si la salam misen la sikado we panta churo no la pen la bangso AMOS hala package pen alang litum poisa ke wan rehabilitation labang echongi alabang tum pedeng na seta la par ason kaprek nili halison pang pudam da dom yela 3.8 along India government pen Assam government si Karbi Cultural Center Kasalamji taralang solong ke itum silamet lo ke silamet lo po alam asap ta tokti silang ji busi to la ke phere me alam ka phere me ko pe pot lo la son thak lam don
TNV ตุมอินเดีย government เป็นทริปุระ government เป็นเจ็ดตกหลอกลำดอน TNV ตุมทริปุระ tribal nationalist volunteers ปะตุม BK ครั้งโคละตุมอามาลังลิตุมตกหลอกละทริปุระริชัวเฮมาบัง repair ชุนังจีปุยมีชุนังจีว่าละดักตอกอามาจอกหลอกมีนะปุยก็จริงอามาบางอย่างก็พิเลจบลังฮาละทริปุระ government ตุอินเดีย government ตุบางอย่างอินกิร์เช็คที่lagi ahok alam lu nilita damlon ni panan pilut long le la pen hala ricu bang pan ihia to war pen hala arum hini ke thom doang ding hadak si pedam long chok aman la ingkir cek kangkir unahut piloma cuma tha nang to pan ka selam po mat bangge la tribal atom anoksa aketok alam ang tek an ke pivir lap amat bangge mongalia to pan an cetok lap cibitip TV2 amat ingkuang har front along ta kudiram bos ta hukumat ni as akum lin si bangge etip hello non ta nang lipin nang litung pini lelang dam ta tek long yi an ye pilo cuma thatu to an ke ingpuan an pumat lo na bang pu Pranab Mukherjee president of India tribal tum oppose dun lo lagi lason ke chokche pubang in pubori det aman non ke museum hadake Rabindra Thakur kopat ne la ta do chot tribal tum thang ta we det non la dakta son sina salam ji pu non etum mirjeng aklam pupi ni dopodi halai sing mirjeng aklam pupi mi ne dopodi la anda bange terek la ta thek lo non etum chere dun ne la si la 2.3 ta ar lopen la ar lokam mane bidikang lim pen he lope ka kam sila da ka tok pon la si itum la anta oppose lo do olang ka oppose hala 2.3 2.9 DC bukan lagi dili si ka chini lo ti ho DC alam ge DC polote lagi Assam government lo lagi DC ke Assam government lo lagi angge DC panjang si pitudet polote Assam government masih cipidet lo mati angge ili matha hai di juno dak nak hai ili tum autonomous council dulu autonomous council pan ke hongwa da biason bu kok pon ling si pon bom le ho hala dak ke piti bu cici ni ne la si la so lambang ili tum cire nang ye la son hongwa da bi ci plang dun nang ne la an si ni li lam ning je si ni lang kang son dula hala itum ke autonomous state si johang bom lo bodi itum nang pipik asamar lo si do yipulo nang pipik ken borak veli phane pilo ke pi mini secretariat bang kim etlo sanction etlo secretariat polo te ke pilo secretariat polo te state aphan lake mini secretariat polo te mini state aphan lo lake la mane mini state polo te autonomous state ason lo halada bang halatum hange pitu etlo itum hane nang pipik ke hang atom hanang pipe hala ke hang he tom hanga ki joy pitu de ili tum thek long lo kadi lasi ili tum han ko pia ko sinang pipe de ko neli ga matha la arhipa da long mikir okora putok lo hok lo la pen 2007 na ningkan army tum da pulo karbi de ka chini ne ta akele thum pik pulo neli ga matha non ke ka chini tum sike ong lo ili tum than wore pen jok hadi ka chini tum si ong lo la pen itum chini pon pom porong beteta no ke chini lo la kapa chini e kember rek apotsi non ke ili tum phanaga rascal pudaga pu bodi rascal pun neliga matha alang litum rascal pu ke tok hedi a meaning chini ne si ke tok arko la pen distorting pu gala da ke itum dictionary lo ta long li la son ki alang litum ingraji da awa alam thakim mi si ka ulai pi bang ingraji tum da chini ne lagi la puson la potsi lai hu alam alang litum ka chini ne potsi claim lo bongo senadong si ali ke longyi bongo senadong bagai insamri bagai bihari tum sali ke longyi hala tum da insamri kacedan pigay lai ile tum akarbi atum Allah si kacedan pi
la po an ka therak me me la potsi la puson ilitum ka therak me me kam ke claim kledetia pansi itu kado ye phanta chon ingri lo la pen ilitum da ka se tong tum an thake la ka therak me me kam ke claim ke lo la ke thek lor lo la pen ke claim kledetia pansi rat atum phanta ilitum than bom nang po ni tum mo pia potsi theng tong pen ke claim Theng tong pen itu pan claim lipurar ni si minister police tu nang peklang tek de lo high court order du pu jok si don te latan ni tu claim ke hok lo high court order ta kroi nang ji setan no mai du thek long le la ko pe po zein high theng tong claim theng tong ke ka pa the ang pha lagi simbolik eta isi simbolik mane isi arjan lagi ka pa the ang rata tu man kapacini apan la peneson bangke itung ko pipo si ajula thek to main claim aner lo ke litum duk pigapon hala french revolution hudle aju si hai ga chupai nang son ilitum bangke aner lo ke hajira ke dun sai se anong ke dun asia methanga kheti ki claim arni kam sam se itum che tong si itum la thek tom opposition claim nang ko pipo si aju arni o thek tom ke na athema ilitum pan bang nang ka etek dunjia tum ta domine ing ting kuk irong si kang ting yong si tum dam ba ta ti la si ni tum theng tong ta ke en la si la bang so theng tong procession ta arong ta Rong si ja se met ke claim nang ye munit dum pan pachini nang ye la MOS bataya batai kai ta ilitum aprange